Bona tarda, Centre Cívic Sant Andreu. Germans, germanes, germanis, alcem-nos tots i preguem. Alcem-nos tots. Moltes gràcies. Gràcies. Sí que és difícil, no través de risa. No patiu.
s'agraeixis que no m'ho demaneu. Resem. Pobre mortal, equidistante de todo. Yo, DNI 20.598.061. Yo, primer hijo de la madre que después fui, vieja alumna de esta escuela de los suplicios, amazona de mi deseo, perrancelo de mi sueño rojo. Yo, reivindico mi derecho a ser un monstruo, ni varón, ni mujer, ni XXI, ni H2O, monstruo de mi deseo, carne de cada una de mis pinceladas, lienzo azul de mi cuerpo, pintora de mi andar. No quiero más títulos que cargar, no quiero más cargos ni casilleros a donde encajar, ni el nombre justo que me reserve ninguna ciencia. Yo, mariposa ajena a la modernidad, a la posmodernidad, a la normalidad, oblicua, bizca, silvestre, artesanal, poeta de la barbarie, con el humus de mi cantar, con el arco iris de mi cantar y con mi aleteo, reivindico mi derecho a ser un monstruo y que otros sean lo normal. El Vaticano lo normal, el credo en Dios y la Virgísima normal, los pastores y los rebaños de lo normal, el honorable Congreso de las leyes de lo normal, el viejo Larus de lo normal. Yo solo llevo las prendas de mis cerillas, el rostro de mi mirar, el tacto de lo escuchado y el gesto avispa del besar. Y tendré una teta obscena de la luna más perra en mi cintura y el pene erecto de las guarritas alondras. Y 7 lunares. No, 77 lunares. ¿Qué digo? 777 lunares de mi endiablada señal de crear mi bella monstruosidad, mi ejercicio de inventora, de ramera de las torcazas, de mi ser yo, entre tanto parecido, entre tanto domesticado, entre tanto metido de los pelos en algo, otro nuevo título que cargar, baño de damas o de caballeros, o nuevos rincones para inventar. Yo, transpirada, nauseabunda, germen de la aurora encantada, la que no pide más permiso y está rabiosa de luces mayas, luces épicas, luces parias, menstruales, marlenes, bizarras, sin Biblias, sin tablas, sin geografías, sin nada, solo mi derecho vital a ser un monstruo, o como me llame, o como me salga, o como me pueda el deseo y las fucking ganas, mi derecho a explorarme, a reinventarme, a hacer de mí mutar mi noble ejercicio, a veranearme, otoñarme,
invernarme. Las hormonas, las ideas, las cachas y toda el alma. Amén. Bueno, bones tardes, Centre Cívic Sant Andreu. Jo em dic Barjaula Travesti i he vingut des de les profunditats de l'inframón i Montserrat a destruir una construcció molt estranya que teniu els humans, una cosa que es diu gènere, binarisme de gènere, us sona? Us ho esteu passant bé? Sí! Vale, agafeu-vos perquè ara veiem coses fortes, vale? No, és mentida, ja he acabat. Guapo, si no vols estar aquí, tens tot el dret d'entrar i sortir quan vulguis, vale? Genial. Doncs hem vingut aquí a passar-nos-ho molt i molt bé. Així que moltes gràcies a tots per vindre. Això és taquilla inversa, llavors qualsevol aportació ja està bé i ja està a fora de la taula. Així que moltes gràcies per vindre. Jo em dic Barjaula Travesti, el meu Instagram és Barjaula Travesti. I bé, ens esperen coses molt fortes. Moltes gràcies. Joder, amor, qué susto. Perdón. ¿Qué haces aún despierta? Yo no podía dormir. ¿Qué tal la noche? Pues había un montón de gente, fue brutal. El dueño me ha dicho que puedo empezar a venir también los miércoles. ¿Qué te parece? ¿Tú todo bien? Estamos a menos 30 en la cuenta. Joder, ¿por qué? Yo que sé, la puta luz, supongo. Bueno, pues
Mañana le pido a mi madre. No, déjalo, ya lo haremos de otra forma. Que no, que sabes que no le importa. Pues a mí sí. Pero que es una tontería. Que no, Alex, joder. Mira, me voy a la cama. ¿Qué pasa? Pues que no haces nada por la casa, que me siento sola. Estoy buscando soluciones, pero no te gusta ninguna. ¿Cuánto has ganado hoy? Pero no empecemos. ¿Sabes la edad que tienes? Sí. ¿Y las horas que haces qué? Joder, que me han echado del trabajo, que no podemos estar dependiendo de mis ahorros o de tus padres. Joder, ya lo sé. Pero es que ahora están empezando a conocerme. Mira, hoy me han ofrecido más horas en el bar. Estaría 2 horas antes. Eso significa más público, más posibilidades de que me vean managers. Es que estoy en ello. Pero que no llegas ni a los 400 euros al mes. ¿Y qué hago? Llego a las 3 de la mañana y me levanto a las 7 para ir a otro trabajo. Mira, si empiezo a rechazar bolos, se acabarán olvidando de mí. Pues creo que hay cosas más importantes que un show. Pues el traje es mi vida. ¿Y yo tu pareja? Pues fuiste tú quien me apoyó para que dejara de dar clases. Y dices que ya no soy la misma. ¿Qué quieres decir? He estado pensando en que quizás deberíamos darnos un tiempo. No hables en serio. No sé, es que no tengo nada claro ya. Amor, mírame, que soy yo. Que si tan mal estás podemos mirar cómo conseguir más dinero, pero... No sé, haré lo que haga falta, pero esta no es la solución. Es que le he estado dando muchas vueltas últimamente. ¿Y? No sé. Ahora necesito dormir.
¿Qué pasa? Hoy, hoy.
¿Sí? Laia, no te asustes, pero voy a hacer memoria y a sacarte del olvido. Tú me enseñaste, en silencio, tú me enseñaste a dudar, violencia. ¿Te gusta lo que ves? ¿Quieres ser un niño? No, ¿verdad? Volver a la infancia.
Tienes que. Sin pluma. Tienes que. Sonreír. No tienes. Pilar, ¿qué? No quiero. Tienes que. Cuéntalo. Cuéntalo. Disociación. Me enseñaste. La culpa. Me enseñaste. Violación. Me enseñaste y me enseñé. Vergüenza. Me enseñé. Ser pasivo. Me odio. Limpiar. Me odio mucho. Drogate. Te odio. Te quise. Te odio. Fuiste mi primer amor. Sin protección. Me enseñaste que la sexualidad, el deseo, la fantasía es peligroso. Solo al nacer te perforaron las orejas. Ahora te crece el pelo en las piernas, en las axilas, en el coño, te pilas de guarda. No me gusta cómo te ves. Haces peste, los pechos te crecen demasiado. Masa mórbida, bola de grasa. ¿Quién coño es la persona que ves delante del espejo? Y ahora eres adicto, a pesar de los porros, al alcohol, tabaco, adicto al porno, adicto a llegar tarde, adicto a no estar, adicto a huir, a controlar. ¿Qué pasaría si un día dejaras de estar? ¿Qué pasaría si te murieras? ¿Realmente le importas a alguien? Las hadas me tiran del cuerpo, los hilos de marioneta que llevaba en la nuca y en los dedos. Suenan sapos, pájaros y grillos alrededor, tocando el requiem más bonito. Todo el bosque me canta mientras muero, y me acuna entre piedras, barro y musgo. Todo lo que vive descansa en paz, sin esperar nada más de mí. Ya no hay llantos, ni dolor. Me despierto congelándome a pocos metros de mi casa. Me despierto oyendo el sonido de los frenos del coche. Me despierto respirando el vapor de la ducha ardiendo. Me despierto llamando a mi amigo al borde de la azotea. Me despierto pasando todos los recuerdos bellos de mi vida. Me despierto una y otra vez para volver a morirme en vida. Y entre tanta muerte, fracaso, desmoronamiento, me reconozco. Todo se mueve,
Todo rebota y se refleja. De un punto a otro punto no hay línea recta. De un puerto a otro puerto, un viaje. Todo se mueve, y yo también. La suerte y la desdicha. Y también el enfrentamiento. Un punto indeciso, borroso, confuso, se perfila. Punto de convergencias, tentación de un punto fijo, en la calma de todas las pasiones. Punto de apoyo y punto de llegada, en el que no tiene comienzo ni fin. Darle nombre, devolverlo a la vida, darle autoridad para comprender mejor lo que se mueve, para mejor comprender el movimiento. Blau. Blau. Esta es nuestra historia. No estás sola. Hay muchos como tú. No eres un monstruo. Blau, te quiero, te amo, te estimo.
tot i que em dediqui al drag i moc el cos sovint, portava uns dies vivint una mica de bloqueig al cos. Sobre què sento en el cos? No és una que ens solem preguntar. Fent l'obra, m'ha marcat un viatge, el viatge a l'heroi, i jo precisament per aquesta obra volia agafar l'estructura del viatge a l'heroi, així que em sembla molt bo que al final qui s'hagi marcat el viatge hagi sigut jo també, no? Ha sigut una aventura plena d'autosabotatge, intentant posar-me traves per sortir de tot plegat i escapar-me'n. Que si arriba tard, que si vinc de Manresa i està molt lluny, la Renfe, bloquejar-me, dubtar davant de cada decisió abans de prendre-la. Encara em queda molt i molt camí per recórrer, però avui estic feliç i orgullós de mi. Que del silenci i la vergonya, a dies tan especials com ho són aquests, mostrant-me vulnerable davant dels altres, que és el que m'han negat durant molt de temps per moltes excuses diferents, lluny del respecte. Avui, a la merda les conseqüències, m'escullo a mi. I tot això no hauria sigut possible sense tot aquest amor que m'envolta i la gent que tinc al meu costat. Així que moltes gràcies per venir avui aquí. També recordo els dies bonics. També recordo quan era feliç. Carregant amb tot el pes de deixar-ho en un no res.